Yes, hello bakunzi ba Linux TV, ndizera ko mumeze neza cyane ivaye naho muherereye. Arabadukurikirana ari kutaka bw'u Burundi, abadukurikirana bari hanze y'igihugu mu mpinga gitandukanye gize isi yacu nako mwamura hagiye hatandukanye. Ni sport muri rusange, ni Linux Sport nko bisanzwe mwamudukurikirana buri bihe byose. Twagiye tukakuzina ingufu zidasanzwe, ariko no musi twagendeye mu kigo cy'ubuhinga Centre Technique National, aho equipe novuga equipe ya Top Girls Academy iro gutahukana igikombe gikuciganwa mu mwaka wa 2020 na kanosha 2025. Manako bariko baritegura abandi bitegura imyiteguro narije bagiye kwakina inkino za CAF Champions League ku bande rw'abigeme. Uno musi twagendeye nigo cy'ubuhinga Centre Technique National birumvikana basanzwe bakorera imyimenyerezo, aruza kwa turi kubona umumenyereza amuri umwe bamenyereza amaze kubaka amateka agiye atandukanye. Nuko rero abifuza kubana natwe ndabatumirira gukanda kuri subscribe, kugira gusharinga, ku comment kugira ngo ibiganiro mushobe kuba abambere kubashikira tankomanzi. Nuko reka tubwire ko turamusi umumenyereza wa Top Girls Academy. Ngo umugabo atariso ntuvuga mu izina, arashobora kuvuga akazina kawe kugira ngo nako adukurikirana bamenye ati turi kumwe nande, amuri ninde, bimeze gute? Ko numva coco abasanzwe banzi ingeno bako nitwa ni Amuri Manyakiza, nkaba ndi umumenyereza wa Top Girls Academy. Umwaka twatwaye igikombe, turi mu myiteguro yo gutegurira Champions League Sekafa izobera mu gihugu ca Kenya. Ngeno bako benshi baranzi mu migwi itandukanye, mu PVP, mu migwi y'abahungu, mu migwi za Reserva, za Delta Star, hose nagenda haca. Ngeno bako zabuhumuza, umva rero ni Amuri Manyakiza ngira benshi ngamba umupira w'amaguru ngaha mu Burundi baranzi. Kocha muri umwaka uheze wari muri equipe ya PVP Buyenzi utahukana igikombe. Uno musi uri muri equipe ya Top Girls n'igikombe baragitahukanye, kandi be nakaye kabanga ukoreshaga ngo ushobore kwandika amateka wisangije hano umupira wabigeme ku rande rw'ubuvuga ari ubutaka bw'u Burundi. Oya namana yivuze kenshi ko sakana kenshi yakuru ni nuko uyu mugabo wacu kumeza abana b'abakobwa tumugabo woroshe mugabo hari ikintu je ngena nkorera ko n'uburongozi ko mu burongozi ikintu cyambe genda basaba ko barambwira projet yabo. Rero benshi abo dukorana projet zabo abaje gutwara igikombe. Rero mu gihe umwe kufite projet igikombe hari ibyo nanjye ndagusaba. Rero mu gihe kenshi ivyo rero binyorereje nankeka Imana ifasha nkatwara igikombe kuko kenshi mumbwiye ati ushaka igikombe ndavuga ati rekite meze gute, nkava abakinyi nshaka abakinyi bameze uku, nshaka gukora imisi meze uku, nshaka abakinyi integura match igenda uku, byose nshaka ko abakinyi banje bafatwa uku. Rero ivyo byose mu gihe babimpaye bwa buryo nakabuzwa ko ncana igikombe. Rero ngaha kenshi akabangaje nkoresha ni nubako ni nyabutatu ni je n'uburongozi n'abakinyi. Umva rero mu gihe rero abarongozi bamaje nshaka ibyo nifuza kenshi Imana irafasha mu gikombe. Rero nabenga binini ni ibyo nineguro yanje mbafise ku mihangiro mbasha gushikako. Abatazi Kocha muri mbe Kocha muri yarakinye umupira w'amaguru cyane Kocha muri yisanze mu mwuga wo kumenyereza. Amono bako nabikinye kera nkiri umwana mutoya ico kibazo nageze kucishura ko ni Amuri Manyakiza nakuze nkunda umupira nawisanzemwo kwera nakuriye nakwe mu ntara y'Ibitoki. Mugabo ibigiye wa mbere naza kuba ino Bujumbura ndabibuka ico gihe hari mu bihumbi 2002 nanje kuri kwa tatine wanje ico gihe mu Buyenzi nakuze ndavyisangamo ivyo kwitwa ngo amashashe. Renda bikina ndagenda muhira aho mvuka ndabikina mu by'abana by'amashure. Nuko ko niyo ryaje ryamenyekanye ku by'amashuri kuko kuva kera nakuze n'umuntu nkunda ivyo umenyereza kuko sinakunda kwita byo gukina kuko gukina nakina nyine byo kwigora mugabo nakunda ku ibintu by'umenyereza kuko kuva kera natanga kuva niga 6e nabo ati jewe shaka kuba coach. Rero nasanga ndiko ntwara abakinyi bakuze nkababera kocha mu windwi mu 8 uko nyene kugeza nanda kwiga ino gisata ca Bujumbura mu mashuri atandukanye ndatwara ibikombe n'ibyo najya kocha kugeza aho muhura n'abantu bamwe ati wewe wa muhungu we ngo wige. Rero cyo nabijamo rero officiel ndavyo mugabo mba nakuze ari mano yanje fise cyane byisangamo cyane. No musi Kocha muri muko mategura inyuma yo gutahukana igikombe novuga cyari Champions League muko mategura inkino championnat umwaka uza munitegurira kandi inkino za CAF Champions League kwande rw'abigeme be muko mwitegura gute muri rusange uravye imyimenyerezo muyigejeje? Mbona ko ico noshima kuko imyimenyerezo igeze kure natabwo tunenge ariko twatanguye yakiri ukwezi kwaheze dutanguye ariko nubu dufise ihangiro waduko bizoba lokatre mu gihugu ca Kenya. Turashafise imisi itari mike, turashafise imisi nka 20 ca 18 ava ko dufata urugendo. Rero nova yuko ni intego igeze kure tugeze kure ariko ubu abakinyi turabona ko bamaze kumenyerana ko kwabashasha nabo netse ndafise ubona ko ubu ico nshaka gushikako niko ndongereza inguvu niyo
nibaza ko mbo imenyereza kigenda neza kandi ingeze ku rwego rushimishije kandi nibaza ko nzo kwa vyiza cyane gusumba. Kumwa kweze muri kumwe equipe ya PVP Buyenzi mwarashoboye gushika kuri hamwe kubona equipe zikomakomeye nuva mu buryo bwigura nigurisha navuga equipe ya Simba Queens. Uno munsi ko buryo nibaze ni vyinshi wize mu rukino munova kuri turo ya mbere wagiye hanze uriko na PVP Buyenzi. Mbe kuri no mwanya muri equipe ya Top Girls warabonye experience hari byo wizeyo. Mbe uyu munsi ku bakinyi ofise bari ku rwego rwo kuza guhangana gushika utageze novuga ku mwaka kweze. Mbo yego novuga ko mbo vyamaye cigwa ko muri Ethiopia nje mu PVP ari ngo nazo nahuye mbo nuva cyo ntineguro narakumenga bose abakipe tugiye guhura arandusha niyo nizeye ko noba ndusha ariyo fade icyo gihe yari ya Djibouti nabona ko byasukode itsinda ndagaya nayo rero novuga ko ari byinshi ari byigwa byinshi nagiye nkuraho kudiya match none novuga te ubu ineguro ko nategura PVP n'ubu biyatandukanye ko rero ubu rero tutoneza ko umupira wakobwa muri yase yacu cyangwa isakafa yacu ni nguvu rero mugatanga nguvu ntacu ushaka gushika ko rero tuturongereza nguvu cyane nyinshi turakora twitanga nta musi dusiba entraînement kugira ngo ivyo tubaye kugabisha rero ga umupira wakobwa numwe umupira wakobwa ta Kenya Tanzania numwe gusa baturusha eske bafatwa gute eske bobo bafata umugabo umeze gute rero nije dusanga nyene bw'uburyo usanga nyene tusumanye dusumbana ni neguru kandi umupira wakobwa numwe cyane uriko twabonye amazina nka Uwineza Niyera turabona novuga Asha Jafari bose ari mu myimenyerezo ubwo n'abakinyi bagiye kugufasha muri zino nkino n'abakinyi bagiye gukora muri no saison najya tore kubona twaje Jafari wewe amasezerano agiye kubahera muri equipe ya Simba Queens. Bo ego nico kibazo nacishuye aha afise imice itatu umuco wa mbere fise n'abakinyi na ntinahorana abana fise nifuza ko tubanana na mwakuza fise n'umuce wa kabiri nakwiye ngaha nyene muri Mitero Men's mwabonye ko ari umukinyi nakwiye ngaha yitwa Gloris Dakiza muri Buja Queens hari n'umukinyi yitwa Chiza Colombe nakwiye Buja Queens hari n'umukinyi yitwa Ninazwe Sandrine yabara mu intwari kazi naho nyene nabo nabakinyi bamaze kwiyunga natwe kugira badufashe mwakuza ni sekafa ari n'umuce rero ugira gatatu ni muco wa gatatu nabakinyi shaka kongereza bavuye hanze kugira ngo baze badufashe kugira ngo turako twusha kure hano ko ari abasha Jafari hano ko aba Uwimana Niera no ko na Ruciya Bizimana muri sport tuzokorana turi kumwe ngaha mbo nundi mukinyi rero tukiri mu biganiro yitwa Bukuru Joel rero abo no bakinyi bane tushaka ko badufasha mwihiganwa mu gihe uronka abo bakinyi effective kwiye twitege kubona equipe ya Top Girls ishika kure mbo njyane ati navuze rero mva vyamaye icigwa kinini nifuza ko abakinyi bose atimwe mice abona mfise abona zanye ngaha nabona kwe mu hanze bose ko bose baje hamwe bakafasha kugira ngo ico nabuze umwaka uza uheze umwaka ndagishikeko. Linox Sport bashimiye cyane nago cyane namwe ndabashimiye cyane gose. Yeseka ndakuramutse cyane ndaramukije cyane ku mazina ku batakuzi cyane numva ko nabakunzi b'iganiro Linox Sport abesha ashobora kuba batakuzi bakwidondera bwiye ati be ndinaka maziki mu mupira maguru. Ku mazina banyitwa Sakina Saidi nkaba ndumukinyi wa Top Girls Academy nkaba nkina kuri attaque numero 9. Yes, ni Saida Sakina Said novuga n'umukinyi wa Top Girls Academy umaze imyaka 4 utsinda ibisindo vyinshi. Be ntakaye kabanga ukoresha kugira ngo ushobore kuba umara imyaka 4 ukikiranya uri mu bakinyi batsinda ibisindo vyinshi mu higanwa rikuru ry'igihugu uri Mitero Men's League. Bon akabanga nkoresha ni discipline no kwitanga gusa. Yego. Ku myaka 4 ukora udacika intege ariko guhamagarwa mu guserukira igihugu ni kibazo. Ubwo kuri wewe nta nguvu bigukata mu gihe tubona abandi mu gihe amazi iminsi bafise baruro nk'ivyo haba kwihebura kuri bo mbe kuri wewe novuga ko mu gutsinda ibitsindo mu myaka igera kuri 4 atawundi muntu agukoreramwo ubwo kudahamagara mu guserukira igihugu ntaco biheza bikaguca mu ntege. Oya ntabwo bishobora kunca intege kuko mbanzi neza ko ntahamagawe kubera ntashoboye. Ndazi neza ko batampamagara ariko ndamerita kuba nokina haki. Niyo mpamvu ntashobora gucika intege nguma mbona gusa kazoza kanje imbere nshira kazoza kanje imbere ni heza. Abatazi Saidi Sakina arabesha ashobora kuba kumenyeye hano muri Top Girls ubwo na za PVP Buyenzi ubwo Saidi Sakina yaciye mu migwi yiye kuva kiri umwana mutoya. Bon je nakiniye equipe yitwa CSA yo mu Gatumba Amiti deuxième division hama cyashikira muri Fofira nta yindi equipe nigeze. Waciye mu shasha gatatu. Oya wagiye direct mu shasha kabiri. Navuye mu cicaro ca kabiri canja muri cicaro ca mbere. Saidi Sakina avuka mu muryango w'abana bangahe agira kangahe? Avuka mu muryango w'abana 8 nkaba ndumuhererezi. Ukaba umuhererezi be Saidi Sakina mu buzima bwe wakunda iki?
je nkunda sport. Ninde mukinyi w'icitegererezo kuri Robert jewe yarashoboye no kuba nyisupira ku atumye murumbira umupira w'amaguru cyane nifuza kuba nka naka mu banyamateka cyane makino umupira w'amaguru kandi gwabigeme asho kuba n'umwande gw'abagabo ari uwona ati je ndifuza kuba nka naka sinzi Said Sakine ninde muntu yifuza kuba nkawe Bo nta numwe naruwe kubera je ntabwo ndakina football ariko ntabwo ndi umukunzi w'umupira ngo nje kurorera amamatch canke ndaba amamatch oya nasanze gusa nkina ndabikunda ndi umufanzi wanje jeje nyene Said Sakine akunda gufungura iki mu buzima busanzwe umuceri aranuzoga oya Yes reka tugushimire cyane murakoze cyane